Tore on tunda oma keelest rõõmu, mitte muretseda selle keele pärast, tunda uhkust oma keele üle, rõõmu sellest, et meil on üks väiksemaid elusolevaid keeli maailmas, üks kummalisemaid. Meie ümber on kõik Indo-Euroopa keeled, kes on täiesti teistsugused kui meie. Me oleme erilised, me oleme teistsugused, me oleme ägedad. Kui küsida, et miks EKIT üldse vaja on, siis EKIT on võib-olla vaja sellepärast, et meil on eesti keelt vaja. Eesti keelt on omakorda meil vaja sellepärast, et me oleme oma identiteedi üsna palju keele peale ehitanud. Keel on see, mis meid koos hoiab, keel on see, mille järgi me ennast määratleme. Ja EKI aitab kaasa selle keele hoidmisele ja säilitamisele. 75 inimese jaoks oleks suhteliselt küps vanus. Oleme üsna noored, oleme keelena noor, keele kõnelejaskonnana noor, oleme organisatsioonina noor. Areneme kindlasti mühinal edasi. Kui EKI-le midagi sünnipäevaks soovida, siis see võiks olla see, et tema inimestel oleks sära silmis, oleks julgust tulla välja lennukate ideedega ja neid ka ellu viia. Kui soovin sünnipäev lapsele õnne, siis õnne mitte, sest õnn on, eks ole, midagi niisugust, mis sõltub kellestki teisest. Kui läheb hästi, siis on õnne ja kui ei lähe, siis ei ole. Soovin pigem asjade ära tegemist. Mida muud mul soovida, kui et selles majas sagiksid, istuksid, mõtleksid, töötaksid ikkagi sellised elurõõmsad, nutikad, särasilmsed inimesed, olgu nad siis kui noored tahes, kas 20, 40 või 75. Palju õnne sünnipäevaks, kallis EKI! Ja meile kõigile palju toredaid teadmisi eesti keelest.